Yes, step in. Hello? Yes. Muta. Yuh one a dem a throw yuh things out a di back, out a di car fi make it. No, Muta, yuh know Mister Universe better than that, Muta. All right, sir. Yuh know Mister Universe. Yuh know seh mi realize seh yuh a decent man. Muta, people don't understand, no, Muta. I'm a very, very much sophisticated person. Mi realize that. No, Muta, people might hear mi like, we deh pon di radio and Ray Ray. Yeah. They don't understand Mister Universe. Whenever you on the air, you have to bring a vibe to the thing. Yeah. Yuh cyaan boring, boring. If yuh see mi in person, yeah, bwoy, yuh seh, bwoy, no, no, seh Mister Universe young or Ray Ray, and him just relax so. Remember, I'm a very sophisticated person. You can ask Queen Elise Kelly. Yeah. That's me. Yeah. I'm not a fussy person, yuh know, Muta. Yeah, mi realize that. Mi realize that. No, because Muta will come up and show up, so I will meet. Yuh nuh see mi in person, we just nice and humble and did it, yeah, and did it, and make sure everything good. How did it and bill? Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. I'm a kind of person like this. I'm not a pushy person. Yeah, yeah. Yes, and mi tell people, I don't do artists. Yuh understand? Like, take picture with artists. Muta, if I take a picture with an artist, I must be, that artist must be me and my, like, friend. And we call each other and talk. Mi nah take no picture with no artist. Yuh see, like, oh, mi take picture with, like, with the Angel. 'Cause everybody don't know the Angel. Yuh understand? No, mi take picture with the Angel and, like, Lady J and Baby Tash. Yeah. Yeah. Yuh see mi a seh, because me and those artists, we have a bond. We talk here, we talk everywhere. I don't take picture with nobody. I mean, I talk up with nobody. Yuh see mi a seh, when mi see dem seh, "Wah gwaan, Muta, everything good," and all these things. That I don't do certain things. Yuh see mi a seh, Muta? Yeah, all right, sir. Yeah, we nuh run down di hype inna dem, no, Muta, because what? Yuh see, people, we are all human. We have to just understand each other. And dem, some a dem, no, Muta, dem love hype, no, Muta. And some a dem, no, weh a come hype, Muta, dem worse than mi and yuh. Sometimes dem well want a dinner tomorrow. Yes. But yuh see dem hype. So when di artist dem, and dem cyaan pay dem rent. No. A woman just beat dem up. A woman just beat up and bust up dem face. Yeah, but Muta, Lord Jesus, Muta. But Muta, mi a tell yuh this. That deserve a laugh. True. That deserve a laugh. No, we a take it fi joke, but it's serious thing. No, yuh, that deserve a laugh, Rasta. No. But Muta, dem hungry more than mi and yuh. Because Muta, mi deh a town most a di time, and mi see nuff a di artist dem. When mi see when dem come all a Sav-la-Mar, dem a gwaan like dem hype. Sometimes mi tell people, mi seh, "Listen, a rent house dem inna, that dem inna Ray Ray." Because yuh know seh most time, sometimes mi deh a town with the Angel, and we go all bout, go par up. So we kinda know certain things. But yuh know seh we nah go let it down because what? Yeah, all of us in the music industry. Yeah, yuh see mi a seh? Yeah, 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 yeah. Yes, so when time we see our peers like the Angel, we can discuss this and say this. Yuh understand? But I am a person, mi nah go out a di box and go tell Dick, Tom and Harry. When dem a talk, Muta, mi nah seh nothing. Well, I don't want yuh involve Dick inna it, though, yuh know. That don't involve. No, man, no, man, we nuh mean like that. Yeah, just to use a phrase. Like that. Mi seh don't involve Dick inna it. And Muta, that's why mi know seh, yuh see mi now, Muta, mi know mi a go a heaven, yuh know, Muta. Eh? Muta, mi know Mister Universe a go a heaven. Oh, yuh know that? Reason being, Muta. Yeah, yeah. Let mi tell yuh why mi a go a heaven, Muta. God call yuh last night. No, well, let mi tell yuh why mi a go a heaven. Yeah. Muta, mi go a church, mi pay mi offering, mi see people business, mi talk di truth, and a truth take yuh through heaven gate. What more mi want? A di truth carry yuh go a heaven. If mi tell lie, Muta, yeah, lie cyaan bring yuh a heaven. A di truth bring yuh through heaven gate. All right, so we give thanks to hear that, and we hope seh yuh Yeah, but Muta, yeah. Remember, yuh go a church, yuh pay yuh tithes, yuh nuh see people business, yuh talk di truth, and a di truth bring yuh a heaven gate. And Muta, we a tell di artist dem, yesterday was Irie FM Road Show, it was a success. Yes, I hear yuh. Right here in Sav. Muta, the amount of people, it come like, mi nuh know, it come like a Sunfest last night. And when Irie FM draw some more people. A yuh dem hear seh a go down deh, man. No, but no man, no man. Remember, a di number one radio station in the world. Muta, people like rice grain. Muta, that fi sure seh everybody a Cribbies and Corner, yeah, pon dem ends and dem herb field, a listen Irie FM. Yes, yes. And Muta, we have a thing to say to some of the entertainers. Now, some of dem, Muta, dem come on the road show. Yeah, dem just a come up artist and dem inna di business long time. But Muta, nobody nah hear dem again or Ray Ray. So when yuh come, Muta, deliver to couple songs weh di people dem know. Don't try to introduce new music to di people. Yeah, weh di people dem nuh know about. Dem a go boo yuh. Yes. So long time dem nuh see yuh. Dem waan hear weh yuh did come with before. Yes, dem waan hear weh yuh coming before. Yuh cyaan come inna dem deh big crowd deh and a introduce new music. People nuh memba yuh. Yeah. Mi a tell some a di artist, 'cause some a dem did deh, Muta, and feel seh dem hype. Mi hear di people a boo dem. Yeah. Muta, even though a free show, di people get tired a yuh. And yuh know something? Do two likkle song and come off. Wait, no, and yuh know something? Sometimes when yuh deh pon di stage, yuh know, and people a boo yuh, yuh feel seh a cheer dem a cheer yuh. No, but it was living there because everybody a boo, boo, boo. Yeah. And all Amber haffi seh, Ray, Ray, and yuh understand, Muta? Yes, yeah, yeah, yeah. Yeah, dem must understand di logic. Look pon Ninjaman. Yes. Look how Ninjaman come on di stage. He deliver a excellent, a superlastic performance yesterday. Yeah. He show a man in him. He show a How fi perform. Yeah, man, look at Ninjaman. Ninjaman just cut two piece. Ninjaman a come off di stage. Di people dem a bawl seh, "No more Ninjaman." Yeah. Mi seh, Muta, yuh see Ninjaman, Ninjaman could never do no wrong fi di Sav-la-Mar people last night. Last night, yes, sir. Muta, he have di ladies eating out of his hand. And weh him did have inna him hand? Mi nuh know, Muta, but Ninjaman have di people dem a Sav-la-Mar, especially di ladies. What a way di ladies dem love Ninjaman. Yeah. Muta, Ninjaman a di man at di moment on di Irie FM Road Show. Okay. Muta, he's one of di most outstanding performance. Muta, I would give it to Ninjaman, not because he's a veteran, but Ninjaman know how to get di people and do his thing proper. All right, sir. Muta, yes, mi seh, when di man deliver all four, five song, yuh know, di man a come off a stage and di man a seh, "No, no." Yuh see mi a seh? And so mi a tell yuh seh, no, Muta, see one taxi man yah just stop. He must waan seh, a him a di taxi man weh have cutting razor inna him car front. Hold on, mi mek yuh talk to him and put di stepping razor inna him car front. Him just hear mi, are yuh? Hold on, yuh see, I talk to him. Mister Muta. Yes, sir. Blessings, blessings. And yuh have cutting stepping inna yuh car? Yes, mi bredda. Mi bredda, mi waan di people dem know dat, yuh see, Stepping Razor is an intelligent show. And yuh see dat bredda before, dat bredda mek a statement and I don't, mi haffi correct him pon it. Listen mi, imagine yuh as a man driving a bus. Yuh di driver, yuh know, sitting at di front. Yeah. A passenger at di back. Eat, a eat. Throw, yeah, a eat and throw something outside. Yeah. Yuh cyaan see him, so him a seh di driver need fi hold responsible. Yeah. Mi did a wonder bout dat too, because if yuh inna di back a di car, yuh nah watch a man a eat. Exactly. Mi waan dem fi know seh Stepping Razor is an intelligent show. Yuh understand mi? All right, sir. It's very intelligent show, so dem need fi put dem things in order when dem a come mek a point. Yuh understand mi? All right, sir. Because I was in my taxi enjoying di show. Yeah, and when dat bredda come on, it disgust mi so much. It's a lucky thing, it's a lucky thing yuh pass Mister Universe now can vent yuh talk. Yeah, yeah, because I cyaan get up on my phone, yuh know. But just Mister Universe, him have di thing lock round di place. As him press so, Muta. It get it. Yuh see mi? All right, sir. Yeah, man. So mi waan fi put dat point across. No, well, yuh put it across already, yuh know. People hear yuh already, man. Di same man weh did a talk it hear yuh now, man. So I don't know nothing. Yeah, yeah, man. And mi just waan fi big up everybody inna Westmoreland and mi, di taxi driver, Spur, yuh know. All right, sir. Give thanks. Run from Sav to Grange Hill. All right, sir. Give thanks, yeah? Yeah, man. Hold on fi mi a second there. Ah, Muta, Muta. Yuh have more things fi seh, man? Ah, but Muta, big up yuhself, Lord God, Muta, a mad gyal a come. Mi haffi mek it come off, him mad. Muta! Yeah, all right, sir. All right. Muta, big up yuhself and big up Queen Tea at Coconut Grove fi mi. Yuh hear, Muta? Yeah, all right, sir, bless yuh. Lock down deh. And Miss Wang, and big up Spur, di taxi driver. Di mad gyal a go come fi yuh now, man. If yuh go and talk, di mad gyal a go nyam yuh, man. No, but see, let mi just run, Muta, 'cause true mi inna di store, Muta. Okay. And she mad, Muta. Bwoy, Muta, yuh go see her. Mi haffi mek case and run. Then why yuh never mek she talk to mi? Eh? Why yuh never mek she talk to mi? No, she a mad gyal dat, Muta. A mad, mad gyal. A mi friend still, yuh know. A she mi waan talk to mi. A she mi waan talk to mi. Yuh see taxi driver just talk to yuh, Spur run from Sav to Grange Hill. Yeah. And yuh remember mi nah tell about di taxi driver who have stepping razor inna car front? Yes, yeah, yeah, yeah. He is di taxi driver. Mi friend, him car full a people right now, Muta, and him stop di car just to talk to yuh. No, but see more taxi driver. What's that again, Muta? Hold on, see more taxi, hold on, see more taxi. What the hell is that? Yeah, yeah, Muta. Wait, how much taxi man deh deh so? Yeah, a whole heap a ting a go on, man. Yuh know, so I tell Brown place di same way. So weh yuh seh? A whole heap a taxi man stop deh now through dem hear di next taxi man. Man from Westmoreland. Oh, how yuh do, sir? Lock to Grange Hill. Lock, man. We like di program. We like di program. Love di program. Love di program. What? Taxi man like worries. The biggest thing now, Muta. A small stepper, man. Lucky Sav, Lucky Sav. Big up all a Sav, Sav, Grange Hill massive. Yeah. The whole Westmoreland, the whole taxi fraternity same way, you know. Oh gosh, man, taxi man like trouble. Yes. Muta. Yes, sir. You see the whole a taxi, see there's two car a pass and hear mi pon yuh radio. Dem stop a mi stool. Everybody stop. The car full of passenger. The two car full of And the passenger dem no business. Just to talk to you pon mi phone. And the passenger dem love the stop. The passenger love the stop, right? Eh? The passenger dem no mind the stop. Dem love the stop. No, doesn't mind the stop, Muta. Everybody lock to Irie FM. And you know what, Muta? Unu seal it off. You watch, yuh see more taxi man a stop here. Muta, mi a go break off. Mi nah mek yuh wanna Grange Hill taxi dem take over yuh place. Dem a go down the cell phone. Muta, Muta, see, look there. Two Muta, Jesus, Muta, no. Muta, mi gone, mi can't. All right, sir. All right, give thanks. We can't take no more unu. But Muta, mi a tell you. All right, sir. Yesterday, Irie FM. Then how yuh keep a seh yuh gone and yuh nah gone? Eh? How yuh keep a seh yuh gone and yuh nah gone? No, Muta, mi a tell yuh, Muta, big up yuhself and big up Miss Wan. All right, sir. Why yuh up all the taxi man dem? Whole heap a taxi man a stop now. Taxi like trouble. Yeah, 'cause the two more come up. We nah mek dem talk, Muta, because what? It can't mek dem It nah go down. It nah go down. If dem talk, it nah go down. The thing inna Muta, but at least we glad seh dem lock to your program. All right, sir, give thanks. And you know seh Mr. Universe credit ever up and loud because mi, you see mi cable and wireless phone, it hook straight, Muta. All right, sir. Mi haffi go though. Mi haffi go. Mi haffi go. Mi haffi go. All right. Yeah, man. So big up Elise Kelly fi mi, yeah? Yeah, man. Shall listen.